अरे, फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल कनेक्शन, दिल से। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। Bike tei khungsa scooty ni bisingo thutai laimani bai thwikha khoroknwi siklarok tei thwimrajak tei khoroktham siklarok. Thwinairokni mung Bishnu Das tei Liton Roy. Twi thampuini yagulo haino hai kok tisalo Krishnapur Bidhan Sabhani Manik Bazar amchaio Tipra Motha yakarwi 13 family ni 46 voters romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma. Huijak koktwmani bisingtwi kok tisal hor diporo Airport thanani Bagalpur amchaio khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 52 kg sidi kwran. Patimungo khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Airport thanani police. Tang salo saklaijakha taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik ni result. Taklai bisio madhyamik amjokmungo pass khlaikha 86.02% tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaikha 83.28%. Tang salo TBSE conference hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tripura Board of Secondary Education ni achukphang Doctor Bhabatosh Saha. Suti manya wngwi sak sakno guli kogwi thwikha Kanchanpur Subhas Nagar amchaini 13 Battalion TSR headquarter ni khoroksa TSR jawan. Mung Sharad Singh, tongthai Kolkata ni 24 Parganas amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur thanani police. Environment no swnamwi narwkthani bolong bedekni adongrok bai khlaijak glak mungsa compromise. Dagijakha nangmani joto beremni saktharmung naharnani. Kaisa buphang tankhe kainani nangnai kainwi buphang. Tangsalo AMC ni Central Zone ni luajimung bai Maharajganj hatio khlaijak World Environment Day pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Bike tei khungsa scooty ni bisingo thutai laimani bai thwikha khoroknwi siklarok tei thwimrajak tei khoroktham siklarok. Thwinairokni mung Bishnu Das tei Liton Roy. Patimung koktisal horo Nichintopurni Charbara Bharat Bangla Railway Station bwskango. Haino hai lahar patimungo chokha khoroknwi siklarokni langma. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroktham siklarok. Patimungni yagulo khorokthamno Agartala GB sakhamnogo tei khoroknwino Hapania sakhamnogo rohorjakmani koktwma. Phiyaba GB sakhamnogo sogwiya sini swkangno chokha khoroknwi siklarokni langma. Thwinairokni mung Bishnu Das tei Liton Roy. Abo hai kheno thwinani lamao Agartala GB sakhamnogo twlangjaknai tei khoroksa sikla. Hapania sakhamnogo sak naijagwi tongo tabuk tei khoroknwi sago dukhu mannairok. Koktisal horo Nichintopur tei Charpara Bharat Bangla Railway Station bwskango bike tei khungsa scooty ni bisingo thutai laimani bai patikha o patimung. Phiyaba bwswk dowi o scooty tei bike chalokjak tongmani bagwi aswk kirimasingcha khe sago dukhu mankha thwinai khoroknwi siklarok tei sago dukhu mannai khoroktham siklarok, abono twiwi mungsa siya nokni bororok. হেরা পড়ে গেছে। আমি তো কোনো কইতেই পারি না, পড়ে গেছে। ওনাদের বড় আমি সিলাইতে আমরা কেউ কিছু দেই না, শুধু রক্ত রক্ত হয়ে গেছে। এরপরে হ্যাঁ, কোনো দুর্গত হয়ে গেছে না। মানুষের তো শুনছি, স্কুটিটা এদিকে তাই তারা বাড়ি দিছে। এমন শুনছি। স্কুটি তারা এদিকে তো যাইতেছে, হ্যাঁ চালাইছে না, বাইকটা বাইতেছে, যে ছেলেটা মারা গেছে, হ্যাঁ চালাইছে। হ্যাঁ চালানোর পরে এদিকে তো স্কুটিটা বেগে এসে, এসে তারা বাড়ি দিছে। তারা বাড়ি দেওয়ার লগে তারা পড়ছে, পড়ানোর সাথে তাই এই ছেলেটা মরছে, বাচ্চা করতে পারে না, আমি দিয়ে দিই। তারা সবাই সেন্সলেস। এগুলো দেখছি, এরপরে আমি আর কিছু করতে পারি না। কয়জন মারা গেছে? কয়জন আসলো সব? এখন তো এই হলো তো দেখতেছি দুইজন। আর জীবিত বলে একজন পাঠাইছে, তাই হ্যাঁ কেমন আছে কইতে পারি না। একজন স্কুটির আর একজন ছেলে এখানে ভর্তি করাইছে। Patimungni yagulo Agartala GB sakhamnok tei Hapania sakhamnogo dolaiwi thangkha sago dukhu mannai tei thwinai siklarokni nokni bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Twi thampuini yagulo haino hai koktisalo Krishnapur Bidhan Sabhani Manik Bazar amchaio Tipra Motha yakarwi 13 family ni 46 voters romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno namsogwi naharkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma. Teliamurani twi thampuini yagulo haino hai koktisalo Manik Bazar amchaio Montri Bikash Debbarmani surgical strike. Koktisal sanja jorao Krishnapur Bidhan Sabhani Manik Bazarni Hariram amchaio Tipra Motha yakarwi 13 family ni 46 voter romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma. Phiyaba Krishnapur Bidhan Sabha amchaini Tiprasarokni bisingo tamoni bagwi achomsa nukjakha abo hai swlaimung. Abono twiwi kebo mungsa sanani nailiya BJP ni bana romnai Tiprasarok. Yang tei khaksa phaising phainai tei kisa salni bisingono Krishnapur Bidhan Sabha amchaio signboard simino tongrwngnai Tipra Mothani hwnwi sakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Belai belai hambai joto media rokno. Tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo Manik Bazar Hariram Parao tini kaisa jugdan sabha. O jugdan sabhao tini joto Tipra Mothani yakarwi 13 family ni 46 voter borok tini chini bai samung tangna bagwi chini logi jotono phaiwi samung baksa khe tangna bagwi chini logi phaijak. Bwskango teibo phainai tini chini Bharatni priyo Pradhan Mantri chini Narendra Modi ni netrite jebebek agugwi tongo, chini borok rok bai jeba samung tang tongo, Manik Saha jini netrite jeba samung tang tongo, Mono naharwi tini borok bujikha, Tripura Mothano yakarwi tini chini BJP ni yagrom phaikha. Belai belai hambai, tei phainairokno ani kaha kaham yapharo, tei bwskango teibo mwtwi hai jogdan sabha wngnai. Belai belai hambai. Koktisal simino Krishnapur Bidhan Sabha amchaio 29 family ni 89 voters Tipra Motha yakarwi romkha BJP ni bana. Phiyaba bodol yakarwi phainairokni bisingo kwrwi khoroksa phano kuchuk beremni leader. Teliamurani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal hor diporo Airport thanani Bagalpur amchaio khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 52 kg sidi kwran. Patimungo khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Airport thanani police. Border lai rwmani lamao koktisal hor diporo Airport thanani police ni yago manjakha 52 kg sidi kwran. Abo hai kheno patimungo khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Airport thanani police. Romjaknairok wngkha Prosenjit Biswas tei Liton Das. Koktwmao saimankha koktisal horo Airport thanani police officer Bikas Debbarmani thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Border lairinani bagwi Bagalpur border amchaini khoroksa borokni nogo tubujakha kwbangma marini sidi kwran hwnwi. Koktwma mankheno Prosenjit Biswas mungwi a borokni nogo raid khlaikha police. Aboni yagulo boni nogo naitugwi manjakha 52 kg sidi kwran. Patimungo nokni nokphang Prosenjit Biswas tei sidi baniya khlainai Liton Das no romkha Airport thanani police. Manjakmani sidi rokni hatio hatidor lakh kaiba hai wngnai. 5-6 তারিখ, 5 তারিখ এই মাসের আমাদের নাইট অফিসার বিকাশ দেববর্মার কাছে একটা সিক্রেট ইনফরমেশন ছিল যে ভাগলপুরে প্রসেনজিৎ বিশ্বাসের বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আর্টিকেল মজুত করা আছে, লুকানো অবস্থায় আছে এবং যে কোনো সময় এটাকে স্মাগল করতে পারে বাংলাদেশে। তারপর আমরা as per legal procedure যা যা আমাদের করণীয়, সিনিয়র অফিসারদের ইনফরমেশন করা বা যা যা অ্যাজ পার লতে আমরা ওদের বাড়িতে, প্রসেনজিৎ বিশ্বাসের বাড়ি থেকে আমরা রেড করি। সেখানে প্রসেনজিৎ বিশ্বাস এবং তার অ্যাকম্পানি ছিল একজন লিটন দাস। তারাই এই যে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আর্টিকেলের মানে ওনারশিপ ছিল। তখন আমরা legal procedure maintain করে আমরা এগুলোকে সিজ করি। সিজ করে আমরা টোটাল 52 কেজি আমরা ড্রাই গাঞ্জা প্রসেনজিৎ বিশ্বাস এবং লিটন দাসের কাছ থেকে আমরা বাজেয়াপ্ত করেছি আমরা। বাজার মূল্য কত হতে পারে? বাজার মূল্য অ্যাপ্রক্স যদি আমরা পার কিলো 4000 করে যদি ধরি আমরা, 5 লাখ অ্যারাউন্ড হবে। কি নাম তাদের? একজন হলো প্রসেনজিৎ বিশ্বাস, আরেকজন হলো লিটন দাস। এখন আমরা তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা specific NDPS case register করেছি এবং তাদেরকে আমরা কোর্টে, মাননীয় কোর্টে আমরা প্রেরণ করব এবং as per procedure যা যা করণীয় আমরা সব প্রসিডিউর মেনটেন করি। আমরা নেক্সট যে chain of custody, মাল কোথা থেকে আসলো, কীভাবে এটাকে ডিসপোজ করা হবে, মিনস স্মাগল করা হবে বা প্রেরণ করা হবে, ওই সব ধরনের আমরা বিভিন্ন অ্যাঙ্গেল দিয়ে আমরা খতিয়ে আমরা ইনভেস্টিগেশন করছি। NDPS Act kerongo FIR naharwi tangsalo borokno Hangkhor Dorbar nogo tisaka police. Abo hai kheno borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono saimanani bagwi chaitogwi naitukmungo tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo saklaijakha taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik ni result. Taklai bisio madhyamik amjokmungo pass khlaikha 86.02% tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaikha 83.28%. Tangsalo TBSE conference hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tripura Board of Secondary Education ni achukphang Doctor Bhabatosh Saha. Swkango jora khajak tongmani hai khe tangsalo saklaijakha taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik ni result. Taklai bisio madhyamik amjokmungo pass khlaikha 86.02% tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaikha 83.28%. Taklai bisio 218 rwngnogo madhyamik amjokmungo 100% pass khlaikha. Phiyaba kainwi rwngnogo khoroksa phano pass khlailiya. Yang tei khaksa phaising kaichi chuku rwngnogo kuchuk madhyamik amjokmungo 100% pass khlaikha. Phiyaba kaisa rwngnogo kuchuk madhyamik amjokmungo khoroksa phano pass khlailiya. Phainai salchini bisingo bakjaknai marksheet. Tangsalo TBSE conference hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tripura Board of Secondary Education ni achukphang Doctor Bhabatosh Saha. মাধ্যমিকে পাস হার হলো 86.02%। মাধ্যমিকের ছাত্র টোটাল পরীক্ষার্থী হচ্ছে 38,129। ওরা এসছে 1083টা স্কুল থেকে এবং এই স্কুলগুলোর মধ্যে 214টা স্কুল 100% pass. মাত্র দুটো স্কুল 100% ফেল, তাও একজন দুজন করে। উচ্চ মাধ্যমিকে পাশের হার হচ্ছে 83.24%। উচ্চ মাধ্যমিকের পরীক্ষার্থীর সংখ্যা হচ্ছে 33,453। ওরা এসছে মূলত 408টা বিদ্যালয় থেকে, যাদের মধ্যে 14টি বিদ্যালয়ের পাশের হার 100%। মাত্র একটি বিদ্যালয় পরীক্ষার্থীরা আছে মানে 100% ফেল। কবে নাগাদ মার্কশিট দেওয়া হচ্ছে এবং কতটা দেওয়া? মার্কশিট সেক্রেটারি বলেছেন দিন দশেকের মধ্যে দেওয়া হবে। আর রিভিউর ব্যাপার হচ্ছে, মার্কশিট পাওয়ার 7 দিনের মধ্যে রিভিউর জন্য অ্যাপ্লাই করতে হবে। একজন ম্যাক্সিমাম তিনটা সাবজেক্টের জন্য অ্যাপ্লাই করতে পারে। আর রিভিউতে যদি স্যাটিসফাইড না হয়, তাহলে সে আবার সেলফ ভেরিফিকেশনের জন্য পয়সার বিনিময়ে অ্যাপ্লাই করতে পারে। ইচ্ছা করলে সবগুলো সাবজেক্টের জন্য সে সেলফ দিতে পারে। Abo hai kheno kokthum pandao Tripura Board of Secondary Education ni achukphang Doctor Bhabatosh Saha teibo sakha, hangkhor berembo madhyamik amjokmungo jotoni slai kwbang pass khlaimani rate wngkha Gomoti district 92.30%. Jotoni slai kisa pass khlaimani rate North district 77.80%. Abo hai kheno hangkhor berembo kuchuk madhyamik amjokmungo jotoni slai kwbang pass khlaimani rate wngkha Sipahijola district 88.60%. Jotoni slai kisa pass khlaimani rate Dhalai district 69.96% hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Suti manya wngwi sak sakno guli kogwi thwikha Kanchanpur Subhas Nagar amchaini 13 Battalion TSR headquarter ni khoroksa TSR jawan. Mung Sharad Singh, tongthai Kolkatani 24 Pargana amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur thanani police. Sal kolokma jora romwi 13 Battalions TSR ni Assistant Commandant no suti sanphano suti manya Battalions ni TSR jawan rok. Abono twiwi kisaswk sal romwi Battalions TSR ni Assistant Commandant no belai kha dolaijak tongmani Battalions ni TSR jawan rok. Phiyaba nogo thangnani belai nangwi tongmani bagwi haino hai nogo thangnani hwnwi suti sanmani, phiyaba haino hai cancel khlaiwi rwjakha bini sutini koimung. Aboni bagwi belai kha hamya wngjakha TSR jawan Sharad Singh. Paithago suti manya wngmani patimungno twiwi belai thamchi tungjagwi sak sakni rifle bai guli kogwi thwikha Kanchanpur Subhas Nagar amchaini 13 Battalions TSR headquarter ni TSR jawan. Mung Sharad Singh. Tongthai Kolkatani 24 Pargana amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur thanani police. Koktisalo horni damchi sani simi damsa jora tongmani bini night duty. Duty o phaimani yagulo horni damchi sa tei soti bwrwi chiba jorao patikha o patimung. Patimungni yagulo postmortem ni bagwi Kanchanpur sakhamnogo tubujakha bini mangkwthwi. Bureau Report, Chini Khorang. Environment no swnamwi narwkthani bolong bedekni adongrok bai khlaijak glak mungsa compromise. Dagijakha nangmani joto beremni saktharmung naharnani. Kaisa buphang tankhe kainani nangnai kainwi buphang. Tangsalo AMC ni Central Zone ni luajimung bai Maharajganj hatio khlaijak World Environment Day pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 5th June World Environment Day sal, aboni bagwi tangsalo World Environment Day salno rwgwi AMC ni Central Zone ni luajimung bai Maharajganj hatio khlaijakha buphang bwsa kaimani tei sap sutra khlaimani panda. Pandao narawai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dutta, Corporator Ratna Dutta tei Social Activist Sanjoy Saha akosong. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, environment no swnamwi narwkthani bolong bedekni adongrok bai khlaijak glak mungsa compromise. Dagijakha nangmani joto beremni saktharmung naharnani. Kaisa buphang tankhe kainani nangnai kainwi buphang hwnwi. না, সেটা তো আমাদের চলছেই। কিছুদিন আগেও আপনারা দেখেছেন যে একটা জায়গার মধ্যে এইভাবে বিশেষ করে আমাদের রাবার গাছ কেটে নিচ্ছিল, তো তাদেরকে উচ্ছেদ করা হয়েছে। এবং এই ধরনের যে কার্যকলাপ নিশ্চয়ই আমরা আমাদের তরফ থেকে আমরা দেব, কারণ ত্রিপুরাতে কিন্তু প্রায়, মানে, কি বলবো যে প্রায় 2/3 অংশই কিন্তু বন জঙ্গলে বিস্তৃত। তো সেই জায়গায় আমাদের এখানে অন্যান্য জায়গার তুলনায় আমাদের এখানে পরিবেশ কিন্তু খুব ভালো এবং এখানে পলিউশনের মাত্রা অনেক কম। তো সেই দিকে আমরা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টও, আমি নিয়মিত ওনাদের সাথে বসি, ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টকে নিয়ে। তো সেখানে আমি যা দেখলাম যে পরিবেশকে রক্ষা করতে গিয়ে যদি কোনো জায়গায়, এখন অনেক জায়গায় আছে তার একটা নির্দিষ্ট বয়সে গাছ কাটতে হয়, কিন্তু গাছ যদি একটা কাটি যাতে আরও দুটো লাগায়, সেই ব্যবস্থা, যাতে ব্যালেন্সটা ঠিক থাকে, সেই নির্দেশ আমাদের তরফ থেকে দেওয়া হয়েছে। Pandani paithago buphang bwsa kaimani logi logi yago waphra nawi lama pharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei pandao manjaknai kubun narwairok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। Bike tei khungsa scooty ni bisingo thutai laimani bai thwikha khoroknwi siklarok tei thwimrajak tei khoroktham siklarok. Thwinairokni mung Bishnu Das tei Liton Roy. Twi thampuini yagulo haino hai kok tisaro Krishnapur Bidhan Sabhani Manik Bazar amchaio Tipra Motha yakarwi 13 family ni 46 voters romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma. Huijak koktwmani bisingtwi kok tisal hor diporo Airport thanani Bagalpur amchaio khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 52 kg sidi kwran. Patimungo khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Airport thanani police. Tangsalo saklaijakha taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik ni result. Taklai bisio madhyamik amjokmungo pass khlaikha 86.02% tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaikha 83.28%. Tangsalo TBSE conference hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tripura Board of Secondary Education ni achukphang Doctor Bhabatosh Saha. Suti manya wngwi sak sakno guli kogwi thwikha Kanchanpur Subhas Nagar amchaini 13 Battalion TSR headquarter ni khoroksa TSR jawan. Mung Sharad Singh, tongthai Kolkata ni 24 Pargana amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur thanani police. Environment no swnamwi narwkthani bolong bedekni adongrok bai khlaijak glak mungsa compromise. Dagijakha nangmani joto beremni saktharmung naharnani. Kaisa buphang tankhe kainani nangnai kainwi buphang. Tangsalo AMC ni Central Zone ni luajimung bai Maharajganj hatio khlaijak World Environment Day pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. World Environment Day salno rwgwi tangsalo DYFI ni saktharmung bai Rajakhor Agulini City Center bwskango lukurokno bakjakha buphang bwsa. Manjakha DYFI ni haste tangphang Nobarun De, haste achukphang Polash Bhumika kosong. Tangsalo World Environment Day sal. Aboni bagwi tangsalo haste gwnangwi dalbidal luajimung naharkha DYFI. Abo hai kheno World Environment Day salno rwgwi tangsalo DYFI ni saktharmung bai Rajakhor Agulini City Center bwskango lukurokno bakjakha buphang bwsa. Manjakha DYFI ni haste tangphang Nobarun De, haste achukphang Polash Bhumikno khobwi DYFI ni kubun adongrok. বিশ্ব পরিবেশ দিবস। এই বছর বিশ্ব পরিবেশ দিবসের মূল স্লোগান হচ্ছে প্লাস্টিক মুক্ত দূষণ। আমরা জানি এই বিশ্ব উষ্ণায়নজনিত পরিস্থিতির কারণে মানব জীবনে তার মারাত্মক প্রভাব তৈরি হয়েছে। মানুষের রুটি রুজি, জীবন জীবিকা আজকে আক্রমণের মুখে। এবং আইএলওর তথ্য অনুযায়ী এই বিশ্ব উষ্ণায়নজনিত আবহাওয়ার পরিবর্তনের পরে শুধুমাত্র ভারতে 3 কোটি 40 লক্ষ মানুষ কাজ হারাবেন। এই পরিস্থিতিতে আমরা ডিওয়াইএফআই মনে করি যে এই লড়াইয়ে ডিওয়াইএফআইকে সামিল হওয়া অত্যন্ত প্রয়োজন। তার জন্যেই মানুষের মধ্যে সচেতনতা বৃদ্ধি করার লক্ষ্যে ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন আজ 5ই জুন বিশ্ব পরিবেশ দিবসে আমরা চারা গাছ বিতরণ করবার যে কর্মসূচি, এই কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করেছি এবং সারা রাজ্য জুড়ে ডিওয়াইএফআই এর কর্মীরা প্রতিটি বাড়িতে আজকে চারা গাছ রোপণ করবেন যারা ডিওয়াইএফআই এর সভ্য। এবং আজকে আমরা আগরতলাতে কেন্দ্রীয়ভাবে এই কর্মসূচি পালন করছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni saktharmung bai Buturiani Pherang bedekni tangnogo khlaijakha World Environment Day panda. Pandao narawai okra wngwi manjakha Pherang bedekni montri Ratan Lal Nath. 5th June World Environment Day sal. Aboni bagwi tangsalo haste gwnangwi World Environment Day salno kitingwi naharjakha dalbidal luajimung. Abo hai kheno tangsalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni saktharmung bai Buturiani Pherang bedekni tangnogo khlaijakha World Environment Day panda. Pandao narawai okra wngwi manjakha Pherang bedekni montri Ratan Lal Nath. Manjakha TSECL ni MD Debashish Sarkar tei TPGL CEO Anil Khanna akosong. এই যে বিশ্ব পরিবেশ দিবস, এবারের থিম, প্রত্যেকবার একটা থিম থাকে। এবারের theme mission life, পরিবেশের জন্য জীবনধারা, অর্থাৎ লাইফস্টাইল চেঞ্জ করতে হবে। এটাই তো নাকি? তো এখানে আমরা প্রতিজ্ঞা করেছি, সংবিধানে বহুত আগে বলা আছে, আমরা সংবিধান নিয়ে সবাই বলি, সংবিধানে এই কথা আছে, গভর্নমেন্ট কেন করছে না? সংবিধানে ওটা আছে, গভর্নমেন্ট কেন করছে না? সংবিধানের 51 capital A G, fundamental duty তো বলা আছে, it shall be the duty of every citizen of India to protect and improve the natural environment, including forests, lakes, rivers, and wildlife, and to have compassion for living creatures. পৃথিবীতে যা কিছু প্রকৃতির সৃষ্টি, তার প্রতি মমত্ববোধ থাকতে হবে। আপনি কিচ্ছু সাথে আনেননি। আমার সামনে যে মাইকটা, প্রকৃতি দিয়েছে। আমার যে এই জিনিসটা, প্রকৃতি। আমার যে কলমটা, প্রকৃতি। আমার যে ঘড়িটা, প্রকৃতি। ওই যে ক্যামেরাটা, প্রকৃতি। আমার যে পাঞ্জাবি, যা আছে এখানে, সব প্রকৃতির দেওয়া। আপনি কিচ্ছু করেন, আমি শুধু প্রকৃতিকে নিচ্ছি, তাকে কিচ্ছু দিচ্ছি না। Charity begins at home. মানুষকে বোঝানোর দরকার নেই, আমি নিজে বুঝেছি কিনা। আমরা সবাই যদি নিজে বুঝে ফেলি, তাহলেই চলবে। মানুষকে বোঝানোর দরকার নেই। অনেকে বলবে, "না, মানুষ মানছে না।" আরে, আমি আগে নিজে মানি, আমাকে নিজে মানতে হবে। এখানে আছে যে Bureau Report, Chini Khorang. Odisha ni Balasore amchaio rail malkhung philjakmani patimungo thwinairokno muitu khwlaiwi koktisal sanja jorao city center bwskango chati kwchwng sogwi borokno borom yapharkha Borodowali Yuba Morchani sikla siklirok. Abo hai kheno soti kaisa siring siring tongwi patimungo sago dukhu manairokno dakti dakti hamwi bachathung hwnwi surimung narwkha Borodowali Yuba Morchani sikla siklirok. Manjakha Borodowali Yuba Morchani achukphangno khobwi Yuba Morchani kubun adongrok. সবাইকে, আপনারা সবাই জানেন যে এই মাসের 2 তারিখ পশ্চিমবঙ্গ থেকে যে করমণ্ডল এক্সপ্রেস চেন্নাইয়ের জন্য রওনা হয়েছিল, দুর্ভাগ্যবশত উড়িষ্যার বালেশ্বর জায়গার কাছাকাছি ওই ট্রেন ভয়াবহভাবে দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয় এবং ওই দুর্ঘটনায় এখন অবধি যা খবর, 300-রও অধিক যাত্রী নিহত হন এবং আরও প্রচুর যাত্রী আহত হন। তো আমরা 8 নং টাউন বরদুয়ালী যুব মোর্চা সত্যি এই দুর্ঘটনায় আমরা গভীরভাবে শোকাহত এবং আমরা ওই নিহত প্রাণদের আত্মার সদ্গতি কামনা করি এবং আহত যারা যাত্রীরা যারা রয়েছেন, ওদের দ্রুত সুস্থতা কামনা করে আজকে আমরা এখানে একটা শ্রদ্ধাঞ্জলি একটা আয়োজন করি। আপনার পরিচয়টা? আমার নাম পদ্মনাভ সাহা, আমি 8 নং টাউন বরদুয়ালী যুব মোর্চার সভাপতি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi norok choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest.